Le jour du roi approchait, et dans le charmant village de Souriville, une petite souris nommée Mila trépignait d'excitation. Avec son pelage gris-souris et ses yeux pétillants, Mila était connue pour ses idées joyeuses. Cette année, pour célébrer dignement le roi Léon, elle avait eu une idée fabuleuse. Une chasse au trésor. Mais pas n'importe laquelle. Une chasse au trésor orange. Pendant des jours, Mila avait couru partout, cachant des indices et des petits objets oranges. Des rubans de soie couleur coucher de soleil, des plumes de rouge-gorge égarées, des cailloux peints avec soin, et bien sûr, de petites écorces d'orange parfumées. Le grand jour arriva. Tous les petits habitants de Souriville étaient rassemblés sur la place du village, impatients. Il y avait Barnabé le lapin aux longues oreilles frémissantes, Fifi l'écureuil agile, et même Léo le hérisson, roulé en boule par l'enthousiasme. Mila distribua le premier indice, un petit parchemin enroulé et attaché avec un fil orange. Cherchez la première lueur orange là où le soleil du matin se pose sur la mousse, lut Barnabé. La joyeuse troupe s'élança. Ils cherchèrent près des arbres, derrière les buissons, jusqu'à ce que Fifi, grimpant sur une petite butte, s'écrie « Ici, près du vieux chêne, la mousse est toute dorée par le soleil. » Juste là, sous une feuille orange tombée de l'automne précédent, se trouvait le deuxième indice. Celui-ci disait « Le prochain secret se cache près de l'eau qui murmure, sous la garde d'une fleur aussi orange qu'un rayon de joie. »« La rivière !» s'exclama-t-il. Ils coururent vers la rivière, cherchant la fleur promise. Léo le hérisson, avec son flair infaillible, la trouva une magnifique renoncule sauvage d'un orange éclatant. Et blotti à son pied l'indice suivant. Il y avait une touche de mystère sur ce dernier parchemin. Le trésor n'est pas sous vos patounes, ni dans les arbres. Il se révèle quand le ciel se hare de la couleur du roi, depuis l'endroit où l'horizon chante. Soyez patients et regardez en haut. Regardez en haut, et l'horizon, un léger frisson de suspense parcourut la troupe. Oh, cela pouvait-il bien être? Ils réfléchirent, se concertèrent. L'endroit où l'horizon chante et où le ciel se tare de la couleur du roi. Soudain, Fifi l'écureuil frappa sa patte. Le belvédère du solitaire, la colline d'où l'on voit tout Souriville et où l'on admire le coucher du soleil, exclama-t-elle avec émerveillement. Ils s'élancèrent vers la colline, grimpant avec ardeur, le cœur battant la chamade. Allait-il trouver un sommet, une couronne d'or, un tas de délicieuses carottes oranges? Arrivés au sommet, un spectacle merveilleux les attendait. Le soleil commençait à descendre, peignant le ciel d'immenses traînées oranges, roses et dorées. Le village en contrebas baignait dans une lumière chaude et douce. Et là, assise sur un rocher, Mila souriait. Autour d'elle, elle avait disposé une myriade de petites lanternes oranges, et sur une nappe à carreaux orange, elle avait étalé un festin de tranches d'oranges juteuses, de clémentines et de gâteaux à l'orange. « Trésor !» s'écria Barnabé, un peu surpris. Mila rit doucement. « Oui, dit-elle, le trésor, la beauté de notre ciel en ce jour spécial, partagé ensemble, avec des saveurs oranges pour nos papilles. Le vrai trésor n'est pas quelque chose que l'on garde pour soi, mais les moments magnifiques que l'on partage avec ceux qu'on aime. » Alors, sous le ciel orange flamboyant du jour du roi, tous les petits habitants de Souriville partagèrent le festin et la vue, comprenant que la plus belle des chasses n'est pas celle qui rapporte le plus de choses, mais celle qui remplit le cœur de joie et d'amitié.